Dum dum dum. Cześć synki. Stoję tak na tle ściany. Mam nadzieję, że słyszycie mnie dobrze. Trochę mnie słońce źle oświetla, bo świeci mi z tamtej strony z okna. Ale mam nadzieję, że nie ma tragedii. Także taki vlog na stojąco, także długo nie potrwa, bo długo nie wystoję. A co chciałem powiedzieć. Jak widzicie w tytule, tematem vloga są wakacje. Wakacje już, jak wiecie, trwają już od dłuższego czasu dla tych, co napisali maturę, ale takie wakacje w sensie stricte są w zasadzie od wczoraj, no bo wyniki matury są już znane, także można już się nie martwić maturą, można odpoczywać, wypoczywać. Ja też skończyłem dosłownie, jaki dzisiaj mamy dzień? Czyli tak, wczoraj skończyłem sesję, no tak a propos moich wyników, to mogę powiedzieć, że jakbym mieszkał w akademiku, to bym przynajmniej pościel zdał, nie? A tak to, no, ale to nie jest tematem tego. Tematem, jak już mówiłem, są wakacje. I generalnie tu chciałem poruszyć ten temat, żeby nawiązać z wami taką, powiedzmy, rozmowę w komentarzach, bo ciekaw jestem, jak wy, czyli ty, właśnie ty, jak ty spędzasz wakacje. Ja mogę wam powiedzieć, że ja za bajtla, jak to się mówi, czyli kiedy byłem jeszcze dziecięciem niewinnym, to ja raczej gdzieś, jak to się mówi, w Polskę albo do Polski jechałem rzadko. W zasadzie dużo moich kolegów wyjeżdżało na przykład, powiedzmy, do babci na wieś, do dziadka na wieś, do wujka na wieś, nie? Tego typu rzeczy, a ja takich udogodnień, takich opcji no nie miałem, bo cała moja rodzina w zasadzie mieszka tutaj, w Bytomiu na Śląsku, także czasami tylko do jakiegoś tam wujostwa gdzieś, ale też na Śląsku, także no nie zapuszczałem się nigdzie dalej, ewentualnie czasem udało się, ale to powiedzmy co parę lat pojechać nad morze i to naprawdę dla bajtla takiego ze Śląska, pojechać nad morze na ten tydzień czy dwa to było wow, to było niesamowite, dychnąć od tego tłustego luftu trochę się przeluftować jodem, to było super, albo gdzieś raz tam na parę lat w góry jakieś, do jakiegoś domku, coś takiego, to było masakryczne, to było superowe, no ale tak to głównie w domu i 2 miesiące na placu z kumplami w bala, myżnęli, lotali z patykami, co robiły za karabiny, albo z karabinami ulepionymi z papiuru i ja byłem niemieckim żołnierzem i strzelałem tak, albo tak, i nawet tak przeładowywałem, tak. Coś w tym stylu. No i tak spędzaliśmy wakacje, no. Często też było tak, że nie było za dużo tych kolegów, bo jak już mówiłem, oni gdzieś na te wakacje wyjeżdżali, no a ja się tu zostawałem. To jeszcze mówię o czasach, jak nie miałem komputera, no bo jak już człowiek ma komputer, nie, no to już jest jedna z form spędzania wakacji, nie? No, a teraz, no właśnie, jako że w końcu mam te wolne, to filmów nie będzie prawdopodobnie przez jakiś czas tyle, co było wcześniej, będzie ich mniej, bo będę aktywnie wypoczywał, głównie bez komputera, potem też pojadę do swojej, na północ, także też nie będę wrzucał filmów, ale od czasu do czasu jakiegoś vloga, albo coś z terenu, coś ciekawego, jakąś zarejestrowaną jakąś przygodę może się uda mi wciepnąć. I tutaj właśnie jest to pytanie do was, jak wy spędzacie te wakacje? I to jeszcze zależy, czy jeżeli jesteście w pracy, to czy bierzecie urlop, czy może w ogóle nie bierzecie urlopu. Jak bierzecie urlop, to gdzie go spędzacie, jakie macie plany, albo jeżeli jesteście studentami, uczniami, to jak spędzicie te 2 czy 3 miesiące w przypadku studentów. Jakie macie zamiary? Czy wyjeżdżacie gdzieś właśnie góry, nad morze w Polsce, albo za granicę, odwiedzacie rodzinę? Może macie rodzinę za granicą właśnie gdzieś? Czy zostajecie w Polsce? Może polskie morze, może polskie góry, może jakieś mazurskie jeziora, może jakieś polskie rzeki? Czy może zostajecie w domu i 2 miesiące będziecie ekspić i ćwiczyć te 3 palce na klawiszach WSAD? WSAD to 4 palce, sorry. No, tego jestem ciekaw. I o to was pytam i też chciałem przy okazji wam życzyć dobrego wywczasu, albo jak to się na Śląsku mówi, laby, to wolne to jest laba albo fraj, żebyście dobrze spędzili, wypoczęli, energię odzyskali do pracy, do działania. No,
I to tyle. Śledźcie Facebooka, bo tam link na dole, bo pewnie będę od czasu do czasu postował jakieś śmieszne zdjęcia, albo będę robił jakieś dzienniki podkładowe, czy żyję, czy mnie jakieś murziny ze Sosnowca nie porwały i nie wywiezły. Także śledźcie to i Twittera, no i patrzcie YouTube'a, bo czasem też coś może sytuacyjnego właśnie wpaść. No. I to tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Pa, pa.